Hello everyone. Hello everyone. Welcome back to Mommy channel. So, non netum hem dopikpik kong le di, amatsi Diphu dam rinti nang bela la school bon esek, lasi non ke dam rintilo jo. Dak do, Dihun do, Talin do, Angkur Amejang lo, anke lapu ke Sara Papa lo, anke lake Sarso lo. Non dam mami atum ma? Diphu. Diphu. Non dambomlo jo. Nahok akehelo ke le dam thekthelo, juyam thekthelo la. Diphu pen rong adak chehelat bompo, dak chehelat bompo. Lasi non dambomlo jo. Nanglitum ta nang nangdun-ik nang. Tovar aduk nangchodun-ik tha. Nangtum aduk nangphodunde, aduk kepho-ik netum jo. So non dambomlo. Chalo, Sarso ta jai. Nang dapat lang pon pon iyo. Lapen so Sarso ke ako aphi pai damthulo jo. Lake lason lo gari chethaplo pulote di aphi vangdet, aphrang damdet. Jo konon ta aphrang vang-et-lo jo. Lapen nanglitum asomar ta ason ma, gari chethaplo pulote la ekdom hem arlo kekat asonsi di. Aphi ta vangpo, aphrang ta ako chedampo, jo lason he. Helat foi titilo, ingni joi do thek vangve banghini ta. Non hala abang ke amek janglot le he, amatsi non la nuvet se ekdom pakedak detlo gari arlo the di. La tovar theklo kaling lake Pikachu, Pikachu pulonglo ke. Lapen lahai segun ta langtha, arve kejangje ong-onglo ekdom kreng-et kreng-etlo, lapen non ke arvo kachingjui aporlo mati di. Kreng thanglo jinso meme anlo jo. Lapen so sir ke akeng ta langtha lasonsi chipi jo. Front side nangkangni dunong ta kaita akeng pajar ham pu lake. Jo, laso tovar langtha, kelang me di, ko me di, konane ajaga, Karbi Anglong kalidet ason. Oh. Kekpik di, laso tovar ya? Turning along kek reret. Ha? Turning along people si kek reret lo. Eh, people lake kek reret ke. Ini dia lo. Kek tulung le dali. So ke segun, ekdom arvo klo la ban lo. Lake turning along si ke kek pon lo ya. La sitha lo di ba ye. Lapen la tovar kevang esek thu ke di kopi pi agari lone ketheklong ho. Long di amen achinilo, dumper dolo, JCB dolo, lapen kaprek kaprek agari thadi bhari bhari ho kethe soso ri lahai ta thekpon longbomlo. Theklongle pinpin agari thadi theklongbomlo. Lapen non abang ke Silveta nanglelo jo, han chonam pi pula di ning matha ke, amat aphi abang ke nangnelo pi alo, mo hala Don Bosco along le nampon nangpi alo hedi, Rongkhelan along he. Lapen inglong anta view sur vang vang det ma hedi, ekdom jinso jinso tu meme lo he. Mo lahai tang-et te lang lang mesen po mane. Lapen jo ekdom pukhuri pukhuri ajat lo jo. Mo arve jang te lahai lang ke pura lang si flat po hedi, lang chiteng plak plu po lahai along ke. Non arve jangje kusi patang do nangpo. Lapen ladak thekponlo ipu jo, lata kopi tong avan lone bhari kethe so kali lata. Mane netum Diphu vangver chiding hoilo ho chiklo jonbak dolo hedi, amatsi non class kave ahut dam renti nang pulo lasi angton ta kevanglo. La kopi pi gari ma ketheklong hedi, lahai nangkehisap loklo netum abang ke, theklongle pinpin agari ta ketheklonglo. Si dambomlo jo. Lapen non abang ke netum Mohon Dijuwa an nanglelo. So Mohon Dijuwa pu slowly pen por pulong hedi. Mohon Dijuwa, Mohon han nangtekang non pi alo barleng lam pen abang ke. So jo langtha ekdom akhur vang akhur vang pukhuri ason hedi, phere thu meme lo la jo lahai kasolai ke hedi. Lapen non abang ke netum Manja nangle lo jo, Manja pini ke Friday mati di, lapen netum kevang ta Friday arni jo. Dak Manja ke bojar dodo Friday arni ke. Amatsi video abang ta paklang ponpin lang pulo Manja bojar hedi asapso. Lapen nanglitum pu-i mane pisi tovar vlog se selam pon relo hedi. So, ahut dak ke lahai ta do nangji, tovar dambom ahut kopi pisi thek ponlong ma hedi. Lahai ta paklang nangji pu-i kaprek kaprek gari lahai thek ponlong netum. Amatsi la video abang ta pangcheng pon-et hedi. Lapen nanglitum jongsi neli video kelang nangli nangdongdun pulote like iktha. Lapen kimi atum ta nanglangdun pulote subscribe kre-ang pulote subscribe iktha. Lapen labang akibi abang ta aphrang nangnidun-et lo jo. Lapen non abang netum han chonam ponji pulo, han abang theklongledetlo. Laso hem alongsi langdampo pulo jo. Ketam na ho, kono jaldi. Lapen neli nangthalo mati di Don Bosco athengno han chonam ponji pu, amat han avedet, kejor atum ta avedet. Amat la bojar ahem kekimpi do mati di, ladaksi gutei ta safe laplo kadokave ta pu ma hedi. Dak nangkelang vanglo, daksi do-etlo, jak kopisi kenai ma dak dolaplo, nanglitum vangvelang pulote vang-ik tame, so netum ta dak pensi nangponpo pulo jo non han. So hello everyone, non abang ke netum hem nangke-etlo jo. Oh, hem nangke-et pen mat. Ma kelang ta chinglu-etlo. Bojar ta nang angvo pin di, han lahai ta nangnam pinlo. Lapen non abang ke dak arni kangsam tomon chophakpo pulo di. Pe lahai ta kechok jo ekdom. Kreng ni kreng kreng, non ni kreng kreng lo arni kangsam mati di. Amatsi lang chinglu amatsi chokpon pinlo he. Lapen non abang ke botor ta jelo tum ke. Hong ju thuan lo jo. Hapan jo, hapan jo. So, nanglitum han hadak pen ta video abang start amatsi dak pajut ponpo pu-i hedi. Ako mo next arni le chetong thu-iklo nang. Pen aduk ante aduk lo jo, pu netum hem athu Rongmonjir. So, pu netum ahem Rongmonjir thu ke la tovar bonai bom mati di. Amat ekdom aduk ante dopik anlo, la hem hong jetai along anta, la hong veranda along anta hedi. Aduk ante aduk lo. Lasi non abang ke video abang ta daksi start pon, sorry, start pulo, video abang ta daksi pajut ponpo. Nanglitum jongsi neli video nangkelangdun, nangli nangdokdun, nangli ning nangsamdun pulote like pinoi, to tangte pini, so pini video abang ke daksi ington-ikpo, ko mo next le chetong. Pen non Diphu abotor abang ke hedi jo, ekdom ingsam dolo. Mane arve jang yang ring dopon hedi, lasi. Pada phai ta arve janglo, netum abang ta arve asap sap nangpho le hedi. So non abang ke arve ham-etlo, amatsi mo ajo alom jang ta thek mane ingting hum le.